Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай-малкъар халкъны закий адамы, илму-гуманитар институтну алими, тарихчи Джуртубайланы Махти джашаудан кетгенди. Огъары Тебердиде орта школгъа джангы проект программала бла толу ремонт этилип, сохталагъа окъуп башлагъандыла. Республикан сурат галереяда сабий сурат школланы конкурсларында хорлап чыкъгъан чыгъармалыкъладан кёрмюч ачылгъанды. Терезе элни орта школунда аламат тарих музей барды, ары бу кюнледе кёп къонакъ келген эди. Халкъыбызны ичинден белгили акъылманла, миллетибизни аллында тургъан адамла кете барадыла. Бу кюнледе къарачай-малкъар халкъны закий адамы, илму-гуманитар институтну алими, тарихчи Джуртубайланы Чипону джашы Махти джашаудан кетгенди. Аллах джандетли этсин. Джуртубайланы Махти кёчгюнчюлюкде 1949-чу джыл Алма-Атада туугъанды. Миллетлеге джетген къыйынлыкъны сабий болуп кёргенди. Адам аллай затны унутамыды сора? Аны джашлыгъы да Къазахстанда ётгенди. Къарачай-малкъар халкъ 14 джылны ичинде кесини таулу адетин атмай, бир гырджын кесекге сатмай, юйлерине къайтып келгендиле. Гитчеликден да урунууда чыныгъып, не тюрлю ишге да уллу магъана берип, алчы болуп уруннганды. 1975-чи джыл Къабарты-Малкъар кърал университетни тарих-филология факультетини бошап, школда устаз болуп ишлейди. Аны бла биргелей илму-тинтиу ишле бла кюрешеди. 1984-чю джылдан башлап, 2002-чи джылгъа дери илму-гуманитар институтну къуллукъчусу болуп, кёп джерледе барып, миллетибизни атын ачыкълагъан ишни бардыргъанды. Сёз ючюн, ол фольклор бла этнография бла тарихни эм къыйын джолларын сайлап, талай китапла чыгъаргъанды. Биз, къарачай-малкъар миллет, скиф-алан халкъны туудукъларыбыз. Ол зат артыкъ да бизни нарт таурухларыбызда иги кёрюнеди. Кесим билип тура эм, бу китапны джазгъандан сора, «Къарачай-малкъар миллетини джаратылыуу» деген, нарт таурухлагъа да къараргъа керекди деп, теренирек. Ол китапда бар эди, нартланы юсюнден юч, неме, глава, 100 бет джазылып эди. Алай ол аз эди. Нарт таурухланы юсюнден да, кесигиз билесиз, илмуда эртдеден бери уллу даулаш барып турады. Адыг халкъла айталла бизникиди деп, осетинле айталла бизникиди деп, абхазла айталла бизникиди деп, чеченле алай туура алай айталмайла, абазалыла да айталмайла. Ну, ол юч миллет а бек кёп китап джазгъанла бизникиди зат деп. Аны себепли ма бу китапны да джазаргъа тюшген. Биз, айхай да, нарт таурухларыбызны башхала джыйып бошагъандан сора, биз ол заманда джыйып тебирегенбиз дерге боллукъду. Нек дегенде, революциягъа дери 20 бла 10 чакълы таурух джазылгъанды. Алай орус тилге кёчюрюлюп алай чыкъгъанла. Эпос бизникиди деп айтырча, кёп затны тинтирге керек эди да, ол иш бла 2-3 джылны кюрешдим. Анда кёп зат белгили болду. Сора ахырында ма бу китап чыкъды. Айтыргъа, «Къарачай-малкъар эпос», «Тенгрианство бла тюркле», «Малкъарны джаны», «Духовная культура народа», артыкъ да бек аны 30 джылдан артыкъны джазгъан «Ёзден адет» деген китабын сайлап адамла аладыла. Анда алай джазылгъанды. Таулуну джети шарты барды. Биринчиси — фахмусу, экинчиси — ёткюрлюгю, ючюнчюсю — уяты, тёртюнчюсю — дини, бешинчиси — этген ашхы мураты, алтынчысы — акъылы, джетинчиси — ариу халиси деп. Алай джазгъанды Махти. Аны философия монографиялары, статьялары, тарихден, фольклордан, этнографиядан джазылгъан китаплары бла джаш тёлю окъуб, бюгюн терен билим алады. Махди джашауну бек сюйген, тенгликни, шохлукъну тута билген, халкъланы арасында да бирикмекликни бегите билген адамланы бири эди. Ай медет, аны юсюнден айтыр сёзюбюз кёб эди. Кёб чыгъармалары басмаланмай, миллетни къолуна да тюшмей къалды. Мураты уллу, джашауу къысха болду. Бек ачыдыкъ, терен джюрекден къыйналдыкъ. Аллах джандетли этсин. Кеси джашаудан кетсе да, аны илму ишлери, джашауну кёргюзген акъыллы сёзлери джаш тёлюге юлгюдю. Махдини джууукъ адамларына, тенглерине къайгъы сёз бере, Аллах рахмат этсин дейбиз. Россия Федерацияны Президенти Владимир Путинни программасы бла Огъары Теберди орта школгъа быйыл джангы джылны аллындан бери ремонт этиб тебреген эдиле да, ол тюгел бошалмаса да, сабийле окъуб башлагъандыла. Андан толуракъ бу сюжетибизде хапар айтабыз. Огъары Теберди элде джангы школ ишлениб 1979-чу джыл сабийлеге анда окъургъа берилген эди. Андан бери 43 джыл озду. Школну мекямына бир кере да ремонт этилмегенди деменгили. Башындан суу агъыб, классла аманнга кетген эдиле. Окъуу программа, оборудование, мебели бек эски болгъан эди. Аны себебли биринчилени арасында болуб, Россия Федерацияны Президенти Владимир Путинни окъуу системаны джангыртыргъа деген джангы программасына кирген эди. Эм алгъа башындан башлаб тюбюне дери мекямны джангыртхандыла. Кабинетлеге да джангы стол, шиндик салгъандыла, деб хапар айтады Халкъ окъууну айырмасы школну директору Текеланы Хасанат. Эки 20 джылны ичинде ремонт этилмеген эди школгъа. Оюлгъан эди, эрши болгъан эди. Джангы программалар бла, президентни программасы, джангы федеральный классланы, школланы къошдула да, бизни школ аланы ичине тюшдю. Бир джыллыкъ ремонт эди да, дженгил этиб да, бошаб да бошаялмагъанла. Алай ичлери, башы джангыргъан, барын да этгендиле. Сабийле кириб, джылыды, столовыйыбыз ишлейди. Сабийле кабинетледе заниматься этерчады. Алкъын тюгел джумуш да бошалмагъанды. Алай а бек къууанабыз, джылы, кирсиз, ариу класслагъа ийгенлерин бизни. Быллай программалары кёб болса, мындан ары да. Ал джылда спортзал тюшген эди да проектге, аны этген элле. Энди быйыл бу тюшдю, энди джылгъа да детский площадкала, затла проектлеге тюшерге деб турабыз. Эллени ичинде сабийлеге быллай затла бола барсала, сельский школаланы развивать этерге кёб программала чыгъалла да. Классларыгъызны ичине джукъ столла, шиндикле салгъанмы? Классланы ичлеринде бир эски зат къалмагъанды. Стол да, шиндик да, шкаф да, доска да, любой, не керек эсе, барын. Столоваяда оборудованияны, чынг иги джерледе бармыды аллай дерча, аллай аламат оборудование. Ичин плитка, сууу, неси, хар заты джарашыб, аламат столоваяны этгенле сабийлеге, оборудование бергенле. Центр детской инициативы деб быйыл джангы немеле чыкъгъандыла да сабийлеге, дополнительный образованиягъа. Анга келген мебелге къараб турсанг, къууанырча, диванлары, креслолары, столлары сабийлени развитияларына, кюн ортадан ингирге сабийле дополнительный образованияда ишлерча, бек иги затла, бек иги затла келиб баралла мындан ары. Къууанабыз, эллени да ёрге чыгъарыб, шахарла бла, неме, артха къоймазча, бизни да кёзюбюз къарамазча этгенлерине барын да. Ичине хар небиз джарашыб бошаргъа, 29-чу ноябрда дополнительный образованияны семинарын этерикбиз. Районный семинар боллукъду. Хар школдан анда ишлеген учительле, методистле келиб къарагъан этерикдиле. Круглый стол да боллукъду. Сабийле бла не зат ишлегенлерин да кёргюзюрюкдюле. Заключительный немелерин тамамларыкъдыла, кеслерини этген ишлерин, кёб затны этерге акъылыбызда барды. Окъуу кабинетле джангыргъандыла. Сохтала ариу таб ишленнген шиндикледе олтуруб дерслерин этедиле. Аны тышында да «Точка роста» деген классла ачылгъандыла. Аланы ичинде шахматла ойнаргъа, суратла салыргъа юренедиле. Бирсилеринде уа компьютер классла бардыла. Анда да Информатикадан Азаматланы Къурман, Къоркъмазланы Асият, Хубийланы Аминат бла Мухаммат дерсле бередиле. Аланы юсюнден айтады школда «Точка роста» кабинетлени тамадасы Чомаланы Асият. Эки джыл, 20-чы джыл бизде «Точка ростаны» ачхандыла и кёп оборудование бергендиле, сиз айтханча. Биз кёрмеген, бюгюннге дери кёрмеген кёп оборудование бергендиле. Сабийле бары былада ишлерге юренедиле, устазларыбыз да анга кёре кёп затха юретедиле. Ма былайгъа къарасагъыз, 20-дан артыкъ ноутбугубуз. Сабийле бешинчи классдан 11-чиге дери ноутбукла бла да ишлерге, компьютерле бла да ишлерге юретедиле. Аны юсюне фотосъёмка, 3D принтер, VR очки, аллай затла бла да кёп дерс барады бизде. Ма бу сабийлени ишлеридиле, ма бу макросъёмка деген программа бла этилиннгенди ма бу суратла. Ма Хасанланы Исламны иши, Байрамукъланы Мединаны иши. Ала бары ол техника бла этилиннген затладыла. Анга кёре энтда да кёп ишлери къоллары бла этерге да кёп юретелдиле. Техника бла ишлерге да юренедиле. Сабийле аллына барырча, элибиз аллына барырча кёп иш, дерс барады центрибизде. Аны юсюне да шахматлагъа да юретедиле. Ойнай, кюле, сабийле бла ойнагъан халда, къайдам, хапар айтхан халда алай ётедиле дерслерибиз. Сабийле бек сюйюп алай джюрюйдюле дерслеге. Аны тышында да хар къалайдача, тёртюнчю классха дери сохтала хакъсыз азыкъ ашайдыла. Хант этиучю юйге да джангы печле салыннгандыла. Анда да устала ишлейдиле. Хубийланы Сусанна, Азаматланы Тамара бла Бижиланы Роза сабийлеге татлы ышхыурла этедиле. Тотчанланы Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Спешите, только до 27 ноября в Кисловодском цирке «Тайна пирата». Сынок, дай мне 2000, я куплю себе две вещи. Мама, на тебе 2000 и купи себе две вещи. Пап, и мне отдай 2000, тоже хочется две вещи. Доча, на тебе 2000 и себе купи две вещи. Милый. 585 золотой. Две вещи за 2000. Новая коллекция шуб в магазине «Вятские меха». Участвуй в бонусной программе и получай дополнительную скидку на покупку шубы. Рассрочка без переплаты и первого взноса. «Вятские меха». Троллейбусная остановка на кругу, улица Кавказская, 42, город Черкесск. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Ни один ребёнок в России не приобрёл ВИЧ в детском саду или школе. Вот это я, а это Саша. Мама говорит, что у него ВИЧ. Когда он перешёл в нашу школу, кто-то сказал про это. И все родители долго спорили, ругались. Но мама сказала, что это для нас не опасно, и убедила других мам. Саша научил меня рисовать и играть в футбол. Он мой лучший друг. Узнайте больше по телефону государственной горячей линии 8 800 165 43. Какие налоги нужно заплатить до 1 декабря? Не забудьте заплатить налог на квартиру или дом, автомобиль или земельный участок до 1 декабря. Сделать это легко. Всего лишь нужно воспользоваться мобильным приложением «Налоги ФЛ» или личным кабинетом налогоплательщика с любого компьютера или телефона и затратить несколько минут на уплату налогов. Заплатите имущественные налоги вовремя. Детям нужно ну очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов, грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало ещё больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребёнка в рамках национального проекта «Демография». Лёша практически сразу пошёл в военкомат, потому что понимает, это важная задача — защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьям мобилизованных, и поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтёрские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. Арт кёзюуде миллетни тилине, адабиятына, маданиятына, тарихине артыкъ да уллу эс бёлюнеди. Терезе элни орта школуна ол затланы чертген аламат музей барды. Аны уллу иш сынамы болгъан, миллетни тарихине, джашауна къайгъыргъан адам, къарачай тилни, литератураны устазы Салпагъарланы Ильясны къызы Акъбайланы Халимат къурагъанды. Гитче Къарачай райондан тышында да кенг белгилиди СССР-ни халкъ окъууну устазы, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу устазы, Эресейни да, Къарачай-Черкес Республиканы да эм иги устазы деген атны джюрютген, Эресейни Президентини грантын хорлагъан Салпагъарланы Ильясны къызы Акъбайланы Халиматны аты. Ол къарачай тил бла литературадан дерсле бергенли 54 джыл болады. Аны бла къалмай, джазмачылыкъ иш бла да кюрешеди. Къарачай миллетни хантларыны юсюнден аламат китаб джазгъанды, бу сагъатда да миллетни тарихини юсюнден джаза турады. Кёб турмай ол басмагъа берилликди. Бюгюн Халимат ачхан тарих музей адамладан толуду. Республиканы сюйген элини 100 джыллыгъына атаб кёрмюч этгенди. Халиматны джыйылгъан затларына къараргъа республиканы белгили адамлары келгендиле. ЮНЕСКО-ну члени, Эресей Федерацияны Советинде Женское собрание парламентского клубаны члени Бондарь Ирина, белгили поэт, джазыучу Кечерукъланы Байдымат, Къарачай-Черкес Республиканы къартларыны советини председатели Ардухалланы Энвер, дагъыда кёбле. Халиматны кёрмюч юйюндебиз. Кёрмюч юйю бек багъалы, бек байды. Кёб тюрлю Къарачайны эрттегили джашауун, мингле бла джылгъа ал джанында, бизни къарт аналарыбызны, бабаларыбызны заманында джашагъан аллай затла барла. Джашауда керекли, ала бла джашагъан сагъатда ма бу затла къолларына алгъан бизни ата-бабаларыбыз. Бу джаулукъла, бизни аналарыбыз, къарт аналарыбыз, хар чикчигин джибек халы бла тигиб, оюла салыб, сыртларына атыб, тепсеб, къаллай къууанчла болгъанла. Бу сагъатда быллай джаулукъланы кийген да кёрмей эсе, сыртларына атыб да сан бири чыгъады. Иш этиб, мен бир кере бир чыкъгъан эм, Бибет къарнашыбыз бла тепсерге, тепсей билмесем да, ары бла бери былай чайкъалгъанча этген эм. Не ючюн? Джаулукъну кёргюзюр ючюн. Аны айтханым, ма бу кёргюзюм юйде. Бир къарагъыз, къаллай бир къыйыны барды бу тиширыуну, бу эгечибизни, белгили устазны, заслуженный работник образования Российской Федерации, Карачаево-Черкесии, аллай атлары барды. Аны айтханым, хар тюймечик, хар ташчыкъ, хар темирчик, хар чепкен, ол аны къыйыныды, ол аны джашаууду, къаллай бир заманын, къаллай бир джюрек джылыуун бергенди, ма былай джыярча. Ардухалланы Энвер да къуру къоллары бла келмегенди. Халиматны керти деменгили, сынамлы устазгъа санайма, деди. Халимат, ма былайда кёб иги зат джазылгъанды. Аллах игилик берсин, былайда сени болгъан статусларынг джазылыб турады. Аллахдан келген сеннге хар зат, Аллахдан келмесе, ол фахму, ол акъыл келлик тюйюлдю. Ма бу кирсиз джалай сени ичинг да, иннетинг да, ниятынг да. Аллах бир уллу игилик берсин Къарачайыма, Малкъарыма. Аллахны разылыгъын таб, Къурман хор джанынга, сеннге. Файгъамбар сюйген шейих шахарла, багъалы Мекка, Медина, сен миллетибизге алай сыйлыса, Къурман хор болайым сени ариу джанынга. Мен джетдирмегенни Аллах джетдирсин, Аллахны разылыгъын таб, джаша ёмюрюнг. Дуния бла бир игилигинг бар миллетге, ол игилик Аллахдан къайтсын. Аллах разы болсун элинге да, кесинге, джууугъунга, теринге да. Сау бол, сен бизни керти сюйген адамса. Эресейни суратчы модельерлерини союзуну члени, чемер къоллары болгъан къызыбыз Хапчаланы Зарема да Акъбайланы Халиматны этген затларыны багъасы джокъду. Ол миллетибизни ётген тарихи, джашаууду, деди. Бек айыртыб айтырым нени юсюнденди. Ол алан миллетни эски кийимлерини юсюнден келиб, ол чепкенлени кёргенимде, джюрегим бир тюрлю ургъан. Мен сизге аланы кёргюзтюрге излейме. 4-чю ёмюрден Византия бизни эр киши къысха чепкенибизни алгъан бизден. Къараб, ма, атха минерге тынч болгъаны ючюн, алада узун кийимле кийиб тургъанла да, атха минерге къыйын болгъан. 4-чю ёмюрде Византия бизден эр киши къысха къапталны алгъан этген. Бюгюнлюк кюнде мен ол замандан, ол ёмюрледен, 4-чю ёмюрледен чепкенлени кёрюб, алтын бла тигилген, къоллары бла тигилген чепкенлени кёрюб, бир да бек сейир болдум. Андан бери асыралыб тургъанларына да бир да бек къууандым. Мадина, сиз барыгъыз да билесиз, мен республикада чепкенле бла кюрешеме, республикадан да тышында и Россейде да айланама, тыш къраллада да айланама. Но ма бу Къарачайны ишича мен иш энтда да кёрмегенме, бир да кючлю ишлегенле бурун ата-бабаларыбыз, тиширыуларыбыз. Бары тиге билгенле, согъа билгенле. Кеслери къоллары бла согъуб этген ма бу окъала дегенле булагъа. Бу кюмюш халыдан этилген окъады. Бу алтын халыдан этилген прикреп дейле бюгюн кюнлюкде технология шитьягъа. Андан этилген, алтындан этилген оюуду бу. Бу да лаудандан этилиннген. Бу чепкенлени ол заманда бурун Великий шёлковый путь дегенле да, Мадина, ол бизни джерлерибизден ётген этген, ол бизни джолларыбыз, бизни джерлерибизде, бизни республикадан джоллалла. Мандан келген къумачла, Учкуландан, джолдан, мандан келген къумачда этилинип турады бу. Къытай къумач деп, муну бир да бек багъалатханла. Бурун юйлерин ма быллай окъа кюйюзле бла, орундукъ артларына салып, окъа кюйюзле бла джасап тургъанла юйлерин. Мунга кёре да эшик, терезе джабыулары болгъанды. Бу да алтын бла, кюмюш. Бу да, хо, ма, окъа кюйюз дегеним, ма, кёремисиз, ма бу бары кюмюшден, кеслери кюмюш халыдан согъуп этип, кеслери этип туралла. Ма былайда да, ол айтханымча, окъа бла тигилет, и былайда уже кюмюшню башында алтын бла тигилип турады. Ма быллай культурасы болгъан миллет бек азды, Мадина. Аны ючюн айтама, 4-чю ёмюрде Византия бизден культураны алгъан эсе, бизни культурабыз андан да алгъа келеди. Бондарь Ирина да бу музейде биринчи болмагъанын, Халимат бла байламлыкъ джюрютгенин ёхтемленип айтды. Буквально недавно у нас, у Зайцева было 40 лет, и мы российских дизайнеров, именно карачаево-балкарские, народная одежда была современная, и там фурор был. Я показываю везде, продвигаю. Я думаю, что на самом деле усилить надо женское движение наше. Есть чему учиться молодёжи и есть кого чествовать в нашей жизни. Быллай музейге кирип, бурун заманны затларын кёрсенг, джюрегинг бир тюрлю бир уруп, къууанчха бёленип, миллетими къалай бай, терен тамырлы тарихи болгъанын ангылайса. Ол тарихни сакълай да, джакълай да билсек, кесибизге игиди. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, джангылыкъла, Гитче Къарачай район, Терезе эл. Бизни республикабызда фахмулу сабийле аз тюлдюле. Аланы арасында суратла салгъанланы Республикан сурат галереяны кенг залында кёрмючлери болду. Андан бу репортажны беребиз. Дунияны башында джюрегинде джазыкъсынмакълыгъы болгъан адамла аз тюлдюле. Артыкъ да бек ауругъан сабийчиклеге болушлукъ этген, аланы джюреклерин къууандыргъан адам уллу сууаплыкъ табады. Бюгюн сурат галереяда ауругъан, джарсыулары болгъан фахмулу сабийлени суратларындан кёрмюч къуралгъанды. Быллай кёрмючге къараргъа шахарны ичинде, башха районладан да, сабий сурат школлада юреннген сабийле да, кёп адам келген эди. Быллай иш «Мир искусства детям» деген чакъырыу бла ётеди. Кёрмючню ачаргъа республиканы культура министрини заместители Кабардова Ирина, Кърал краевед музейни директору Элкъанланы Хаджимурат, окъуу-методика аралыкъны директору Шатрова Елена, быллай фахмулу сабийлеге да къарагъан эмда юретген Маркова Прасковья сабийлеге махтау грамотала бла сурат салыргъа бояуланы саугъа этди. Биз бери кесини «Алтын къач» деген сураты бла Джюгютей аягъындан келген Наурузланы Асланнга тюбеп, ушакъ этдик. Терекге къарап, листьяны, ну, къалай падать этген, алай къарап, алай рисовать этгенме. Устазынг кимди? Аминат Хысаевна. Кёп биле экенсе сурат салгъанны да. Хо. Кимле барла былай салгъан? Джашчыкъла барла, къызчыкъла барла. Андан сора не этесе школда? Школда? Ну, лепить этеме, рисовать этеме, и всё. Энди эсибизде, акъылыбызда джокъ эди, ол чотну хатырым ачырыкъды деп, сабий. Мен кесим да студент болуп, сурат салгъан школну бошагъанма, Карачаевскийде. Джукъ эсибизде болмагъанлай кеси башлагъан. Сора къууанып турабыз башлагъанына, джукъ да айтмагъанлай, тырмашып, кюрешип турады. Пластилин бла кюрешед, быллай сурат бла кюрешед, акварель бла, карандаш бла да, башхасы бла, подделкала, разный. Ну, анга стремиться этип, неме этип турады да. Къайдам. Мен кесим неме этип, джукъ этгеним болмагъан, анга сейирсинебиз. Мен кесим ол школда окъугъан экенме. А бу кесича. Сора тюрлю-тюрлю суратчыкълары бар. Была сабий бир да бек неме этеди деп къууаналла ала да, устазла. Устазла, иги устазла, иги окъуталла. Бир да устала, сабийге отношениялары бир да иги, ол тырмашханына тартып, прямо болушуп, былай этемисе, алай этемисе деп. Бу да эсчигинде болгъан затын этед, натурадан къарап этед. Тюрлю-тюрлю тырмашады. Биз бек къууанып турабыз, юйде да тыймайбыз. Энди урокларын да неме этед, анга кёбюрек эс бёледи. Сурат галереяны кёрмючюнде алчы оруннга чыкъгъан Бижиланы Назира гуртауукъну суратын салгъанды. Не затны салгъанса сен, неме? Тауукъчукъ. Тауукъчукъ. Джюжекле. Кёргюз къолунг бла, бар. Вот, джюжекле. Цыплята, да. Курицы с цыплятами по-русски. Наверное, это все знают. Кесинг салгъанса аланы? Да. Энтда бармы башха суратларынг? Да. Много у меня дома суратла. Много суратла. Да. И после этой курочки я нарисовал другую тауукъ. Къара тауукъ. Серый тауукъ. Назир гитче замандан бери да сурат сала эди, ёчет сурат салгъан. Джаныуарла, таула. Биз да къууанып турабыз анга. Алабыз любой карандаш, любой фломастер, къайдам, не бар эсе, аны алып, къагъытлагъа рисовать этип турабыз. Юйюбюз саулай рисунок, короче. Къууанып турабыз, не дейик. Быллай сурат кёрмючню ауругъанлары болгъан сабийлеге уллу магъанасы барды. Къуру кеслеринден сурат салгъанлары бла къалмай, кёп суратла болгъан джерде да саугъалагъа тыйыншлы болгъан сабийлени джюреклерин кёлтюреди, сурат салыргъа да кюллендиреди. Ауруулу сабийчикле дейик, былай къыйын, саулукъларында бир къыяулары болгъан дейик. Амма ишлерине къарасанг, суратларына къарасанг, чырт ол сагъышны акъыл да этерик тюлсе. Къайдам, уллу адамны сурат салгъанча бир ол къадар, къайдам, ангыламлы, былай бояланы, затланы да этген. Сёз ючюн, ма бу суратха къарасанг, былайда сабий этген дерик тюлсе. Амма былай къарайса, неме этесе, къууанаса, сабийчиклерибизни хаман да, биз да, бизде музейде, картинный галереяда былай суратланы сергиленнген заманыбызда биз да къууанабыз. Сабийледе сюймеклик барды, бузулмагъан зат бар. И особенности былай сабийледе ачыкъ джюрекли къарайдыла, алдай билмейдиле. Сора суратларында да алдаулукъ джокъду. Бу сабийледе кёп затха юренирге боллукъбуз, биз кесибиз уллула деп сагъыш этеме. Республиканы ичинде сегиз сабий сурат школдан бери кёрмючге 25 сурат салгъан сабийлени чыгъармалары келген. Аланы суратларына къарап, ауругъан сабийлеге ариу айтып, джюреклерин кёлтюргенден уллу сууаплыкъ киши табарыкъ болмаз. Артыкъ да бек болушлукъ этген адамгъа. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къышхы сууукъла джууукъда болгъанларын билдиредиле. Бюгюн кюн булутлуду, алай болса да, орта тергеу бла республикада кюндюз 8-9 градус джылылыкъ барды. Кече 2-3 градусха дери тюшюп, сууукъ боллукъду. Тау районлада кюндюз 5-6 градус джылы, кече уа 2-4 градус сууукъ болуб, суула бузларыкъдыла. Черкес шахар бла анга джууукъ элледе кюндюз 10-12 градус джылыу сакъланады. Алай а кече 1-2 градусха дери тюшюб, сууукъ боллукъду. Ыйыкъны ахыр кюнлеринде уа къар къатыш джангур джаугъаны себебли, МЧС-ни къуллукъчулары джолда джюрюгенлени барысын да сакълыкъгъа чакъырады. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата».